بسم الله الرحمن الرحيم. 626-нчы гьадис. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص. Амру ибнул Асны гьакъындан алдагъы гюн хабарлап къойдукъ биз. Осман асгьабадан сонг хабарлагъан асгьаба Амру ибнул Ас эди, радияллагьу ангьу. Гьума, атасына да, оьзюне де Аллагь рази болсун. لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا. Аллагьны элчиси деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир заманда да эрши болагъан сёзлени авзу булан, тили булан сёйлемей эди ва эрши болагъан ишлени чархы булан ва этмей эди, дей. Дагъы да, ولم يكن ولا متفحشا, къаст этегенлерден де тюгюл эди деп айта, яман затны этмеге деп айта. Бир-бир затлар бар. Гьали, масала, сен оьзюнг гючден этесен къастны. Биз алдагъы гьадислерде де хабарлап къойгъан эдик. Къарт гиши гючден зина этеген, чархы чакъырмай огъар ону, о затны. Шолай адамгъа Аллагьу Таала сёйлемежек, къарамажакъ, тазаламажакъ къыямат гюн деген эдик. Шу гючден этеген зат да тюгюл эди. Этип боламы? Булай да этмей эди буса, гючден неге этежек? Пайхаммар мундан англата бизин, бола-бола туруп оьзюгюзню отгъа салмагъыз. Бир-бир ерлер бар, билесен, шонда барсанг, бары да ашап-ичип яман юрюйгенлер бар. Шо район шолай. Шо ерге багъып бармай къал. ولا تقربوا الزنا, дей Аллагьу Таала. Зинагъа ювукъ бармагъыз деген. Этмегиз деп айтмагъан. Шу ичеген затгъа да, ички ичилеген ерге, тойгъа бармагъа гьарам. Неге гьарам? Неге, шонда бара-бара турсанг, сен шо яман гёрюнмейген болуп къала сагъа. Шондан леззет алагъан кюйюне кепинг гелип бара. Яман зат тюгюл деп шайтан безендирип къоя. Масала, арангъа гирип тургъан адам аранны ийисин билмейген болуп къала. Янгы шагьардан гелген адам оранны башындан биле ону, о ийисин. Шолай муъмин адам урлай деп айта. Инсан табиаты урлай. Шу урламасын учун яман затдан тай, яхшы затгъа барсанг, улан, машаллагь, гьали гелдим сугьбатгъа. Жап-жагьил уланлар бар, булар да гелген. Менден уллулар да бар. Я шуланы да бар уьюнде узурлары, шуланы да бар ишлери. Я шулар гелеген, мен неге гелмеймен деп, шу къаркъарангда шу тартмакъ геле шолагъа багъып. وكان يقول, дагъы да Амру ибнул Ас айта эди, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта эди деп: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. Лап да сизин яхшыларыгъыз, хасиятыгъыз, къылыгъыгъыз яхшыларыгъыз деп айта эди. Кёп намаз къылагъаныгъыз, кёп ораза тутагъаныгъыз деп айтмады. Къылыгъы яхшы болса, озокъда, о адам намаз да къылажакъ, ораза тутажакъ. Амма намаз да къылып, ораза тутуп, къылыгъы яман буса, о лап яхшылардан тюгюл. Шу адам, гьали бир-бир адамлар айта бола. Гьали, масала, палан вали устазны уьстюне зияратгъа бара. Ону уьстюне барып, о ерде Аллагьгъа дуа эте. Не билесен, о Аллагьны валисими? Аллагь биле гьар кимни юрегинде не ниети болгъан. Я, шолай адамларда, гьали Пайхаммар айта тура чы, лап яхшыларыгъыз, арив хасиятларыгъыз барларыгъыз дей тура. Гьали биз гёргенбиз шо валилени, устазланы, эшитгенбиз уллаталарыбыздан, алимлерден. Валлагь, шо адам асил къылыкълы, асил таза, арив юрюйген адам эди. Динни сюеген, Аллагьны сюеген, халкъны сюеген деп бизге шолай хабарлар гелген. Я, шонча хабарлар гелгенде де биз, не билепсен, о Аллагьны валиси дюрмю, тюгюлмю десенг, Абубакар асгьаба, Умар асгьаба, имам бар, дёрт де имам бар. Бакъ, олар да Аллагьны валиси тюгюл буса, ким болажакъ дагъы Аллагьны валиси? Гьали биз ахырда эсгережекбиз имам Шафии рагьимагьуллагь, имам Агьмаддан нечик баракат ала болгъан. Огъар да гелмеген чи Аллагьдан, Пайхаммардан гьадис, имам Агьмад женнет агьлу деп. Тек этеген хасиятлары, юрюген ёлу гёрсетди шо адам яхшы адам экенин. О саялы биз шо адамдан, сав буса да, оьлген буса да, шолагъа зияратгъа баргъанда яда уьстюне баргъанда дуа эт дейбиз. Умут этип, балики шу Аллагьны валисидир деп. Неге Пайхаммар айта тура: «رب أشعث أغبر», нечесе чангъа батгъан, талгъан, адамлар сан этмейген, пешинмейген адамлар бар. Аллагьгъа бир дуа этсе, Аллагь дуасына жавап бере деген. Балики арабызда шу жагьил яшдыр, Аллагьгъа юреги бек бакъгъан. Шолай уллу имамлар оьзлени учениклерине ерли, гьа, дуа эт магъа деп дуа этдире болгъан дей. Оьзлеге гелгенлеге, гьа, баралы шо Агьамитге, шогъар дуа этдиргенлик ученигине йибере болгъан дей. Шолай тёбенлик тутмакълыкъ болгъан оьзлерде. Муна гьана Пайхаммар айтгъан гьадис, шу биз айтагъан затгъа далил. Сизин лап яхшыларыгъыз, хасиятларыгъыз яхшыларыгъыз деген. Шу таман тюгюлмю Пайхаммар айтгъан зат? Саллаллагьу алайгьи ва саллам.